Musica Si sente il fruscio della cascata Musica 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 Il bosco ha lo stato naturale Musica Sto facendo il video adesso Musica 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 Paolo si è ricordato quando era bambino che andava a cavallo? Oh no It's a diva Non ho la No ho la Non ho la E'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e'e' Grazie a tutti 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 Grazie a tutti